O te whātalo whai si o tātou utunu, a matanga fo i le nei vai o se fo i whiau mga ruenga o tātou toi mafuta, i au si mai alau whaafonga. O mai ale fono o le komisi wha pāle mene o na sui au fiai le pāle mia, tai tai o le tua ngai ma le fonga fitalai. Ma o se fono masani e whaata o tuai ngā ruenga le pāle mene o le nei tausanga. O le asa freile na te neina usui ai lea fono o le komisi wha pāle mene, ina ua toe tari umai i lea tunu ule fonga fitalai le sunga papali ili o lo i pola ta e umasipau. Ina ua maea se fono o le komiti o pāle mene malo le tau pulenga o lo a vea ai masui. Whalia le fonga fitalai o tau ulumanga le pāle mene le asodua o le vai asonei, e le aise suinga mai isi fono tanga o maea. Na fesiringia le sunga papali i le tūlanga ua laumanu i aise ngai o inga e whaatu ai, se lafo le whaatu tuaina, e wha amutai le tofi pāle mia o le fionga fia me Naomi mata afa, e mafua i se whete na inga wha loto i whale le wha wharetui o whaipule, o le vaenga wha upufai o lo tūnei le foe, i le pūlea o le malo. O le tali e le fonga fitalai e le taunu uantu i lona ofisa sea fua fuanga, ai a whai o iese tāpenanga, o lo iei ala o le tūlafono wha vai ma tūlafono tū mau o le pāle mene wha tino ai, ai a whai fo i o sea tāpenanga, e mua mua le tu inatu le teitai o le maota o le pāle mia lea mo sona fina ngalo, pe au fia lea tāpenanga i le pepo ngā luenga le fono au au whaitula, fono. O le afo le iwa le tai au le asarua le neivai aso, e toi tau au fia ai le fono au au whaitula fono, mo ana ngā luenga wha au au, e pe ona tolo pō mai i aia o tau au fia le fono usua le atunuu, i lana fono wha ai o le tausanga le te nei, na tau au fia ai le masina o te sema, o le lua o lua wha. O sala lau visota inga te lewa vave ala i le api o fōringa le tusi, o lo saini ai le minstau leo leo fale puipui ma le toe fuata ina, le fio ngā wha walo Harry Schuster, wa tusi atu ai le teitei fono le vaenga wha upufai o le wha atua tua i le atua Samoa o tasi,
Le sunga la auli le o te apolata I wafo si Smith, e tu so le whai unga se vaenga to tele o whaipule o le pati wha upu whai. E ave e sea ma wha muta aile toi a veo le minstao leo leo, ma sui o le vaenga wha upu whai. Wha pere te mai te I pāle mia le fionga fia me naomi mata awha. Le sui pāle mia le fionga tuala te vanga Iosefo Ponifasio. Ma minstao o fia ile to wha I a olo a 450 va ai, le to wha le atinu u Wayne so I alo. Ma le fionga toi sulu Cedric Schuster. O le tusi a wha ualo e ave ai masuio I lato uma ua whaia I aile wha I unga le wha whaletui. O lo wha I loa atuai le te fono, e wha toa ma whai una leto e avea I lato masui aloa I o le pati, ina ua loto malie e wha maui, pe withdraw le toi avea I masui a wai. O lo wha I loa fo I a wha ualo le tusi, o le wha I unga ua whaia e soli tu la fono ma soli wha vae. Ma o le wha msinonga e ono tau nu I ai e au mai ai se wha I unga, pe tu sai maalo le tu la fono o le wha I unga ua lato whai. E sala lau wai so te inga te vavave lea tusi lea safrede na tenei. Ai wha ai loa ia ta video mai le pati wha upu whai. Le toe wha foi o ta vale le malo na wha o ngai min stalongo lango. E to se furu ma le toru o wha muta le pāne mia o lato to whinga. I le tapena mai ai le tausanga I lua o lua toru o le tu ese ina. O le mtanga luenga o tiu te matupe maua ini mtanga luenga selua. O lea wali po tia le wha mauni ai le kāpeneta o lea fuanga. Ma o le a ese ai le mtanga luenga o tupe maua, ese le mtanga luenga o tiu te. O lona wingo le alua mtanga luenga e tofu ma ofisa sili e wha ururu iai. Mo le si le fia o tausanga butonai, sa ese le ofisa o le tiu te, ese le mtanga luenga le malo na fito I tonu mga luenga o tupe maua I la fonga tutongi. Aina tu whaata sia ia awa unanga e lua le malo, I le tausanga e lua afe ma le tonu, ma ave ai ma mtanga luenga o tupe maua. I le lua sfururua tausanga talu na whaatino lea tu whaata singa, o leo le ato e tu ese, ma o le anga whai le vaenga o tūte mga aluenga tau le leo ino tua oi, ma le au ina o se leni mai tūte ma la fonga o loa au ina mai le atunu, whapea o loa au ina atu I whafo. O le mtanga aluenga o tupe maua le awhito I tonu mga aluenga tau I tupe maua o la fonga ese o lo tutongi, ia ma o nisi o I tūtino tā ua o le malo, o lo tere se leni e maua mai ai, I ana ngā aluenga ma au nanga whatino. O le fono atunu e sifuru whao malo le tau pulenga au fiai Samoa, o lo avea masui o le komiti tu mau po le standing committee, a pāle mene o malo le tau pulenga, na fola si ai Samoa se whao tuanga, ina ia sida lea komiti e tu ina atu I le fono tele, a fafonga fitalai o pāle mene o malo le tau pulenga e whaia le intia I le tausanga fau. I le toi taliu mai ai le atunu o le fionga le fonga fitalai, le sunga papali ili o lo I pola ta e o masipau le mae o le fono, a le komiti tu mau o pāle mene o malo le tau pulenga, na ia whaaido ai o se tāpenanga tā ua o whaatino o le komiti, mō ma tā upu I le fono e usuia ia Januari, o le tausanga e lua o lua ono, leo le a wai atunu e 5 ono matali malo ai in tia. O ia ma tā upu e au fia I le puipuinga maru o ngā ruenga le pāle mene, ma le whao ngā ina e whaipule o wala o fiso o ta inga te vavame le social media, e wha lawi lo ai o lato manatu. O se tasi fwe o mata upu tāua, o le a fola sia I lea fono tanga tele, o le tāua o le si le fia tangata lau tele o se atunu, o wha mtalanga moni masao. O le fono a fono fitalai a pāle mene o malo le tāu pulenga ta ilua tau sanga mausuia, pe no le a tali malo ai le atunu o intia. O mai ale la uina ane I tāne I le wafu ia pia o le vanga mua mua suau, mai le manua o le manawanui, ma o leo wa wha ilo I se pepa o wha asalaunga, wa amata le vaenga lo na lua le ngā luenga e wha aua wa I lava na ave e sea suau, mai lea manua o. Wha alia le sui o le vaenga o le fita o le pui ngā New Zealand, o Commodore Andrew Brown, o se tūlanga wha pia ina le wha ngā solonga o le ngā luenga, e ui na whea ngai malu I tau le wha le tonu o winga o le tau inisi o taimi. Su e suenga lo whaia le sua sami wha pia fi ngota I le vaenga, o lo ngoto ai le manua o se tasi leo ngā ruenga o lo lango atu I aile no fuanga o su e suenga wha sai e nisi Samoa, o lo wha tino ina lea au nanga. O le vai aso o mawai na wha ilo ai le wha I titia o ngā sami, o lo tapu mai le uia lea tangata whangongota, ai o lo wha tu mau pia le saa o na whangota ino o ngā sami o nuu o le atu sa whata, o lo a fia le ngā ruenga, ai mai se le tūra lata le vaenga o lo ngoto ai le manuao o le manawa nui.
O sa valia nei le tolu masina talu mai o ke topo le tausanga le te nei. Na tu lai mai ai le wha lewe na pā uli ai lea manuao. So ai male mu ai te walunga i le ngotounga. Manuia le amatanga o le vai aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. O le na ua mawhaio na te whaafonga le tātou tenu le te whaasalawino a tātou tala mai Samoa i le nei whawanga le whiawhi le tautua. Ia, a le tau whaatanga vaia tipi au tanga vaia ua le tau whaatasia o tātou tala. Ia, ma meo lo tutupu i lau whanua o le tātou tenu i le amatanga ia o le nei vai aso le ngata fo ilea o le tulanga pe o nei le telo fufuanga ia manisi vaenga sa whengai ma le tātou tenu i le whai unga o le vai aso na seima vaia tu. Nei la mwhentua maua sesio na whapaponga o tātou tala mai Samoa i le tau le valu le aso a tai. Au la tātou se atu se vainga o le tātou tala o le tau. Ia, o na whanga solo i fuile mtala me wha solo le tātou proklame e nisio vaenga o mulmu mai o le tātou tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Tala whalawa o lau tala ne o le tau mo le so mo le aso a tai au. Wingo le tau mo le so e mā tele i nā ua oa le nei aso, to ulwa vāsolo ai nei timu mai tūmātu o le Harbour Bridge. E angi mai sa vili mai sa sae mai mā losi i nofo angata lai lai. Vevela whamawina mo le so e lusu lima tikeri ma le malo lua se fulu fitu tikeri. O le angoto le lai le afiafia nā nei i le to sfulu iwa minute i le tu lai iwa. Mo le aso a tai au, o le amamafa mai timunga i le tai au peitai, o le amama mai anga i atu i le awa uli. E angi mā losi mai matangi i tu sae, i ono mā losi i nofo angata lai lai, mai o le angi malia mai i le awa uli. Vevela whaamawina i luas fulu lua tikeri ma le malo lua se fulu fitu tikeri. O le aosoa ele la i le luas futolu minute i te a le tūlai ono le tai au, ma o le angoto i fo i le tois fulu iwa minute i le tūlai iwa. Ma o lo tala nao le tau mo le somo le asoa tai au. Ia, o se vainga le nai le tano le tau mo tātou le amatanga o le neva yaso e me seo le tautua le tātou tenu ma le telo vaenga ia pe ono o tu el por kalame al Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. O folo fatu ma fatalo fatu le tātou por kalame me se le tātou tautua pe ono le ne yaso whaatai le lofa ma le anga leo le tua i lona anga le lei ia ma le pule faso soa umwhai ai ona tātou toe aulia ma maua mai le ne yaso le fia ma le manuia. Aftai fo ile tua o te maua sina malosi o le tino i emwhai fo na tātou toe maua le tātou maftanga le nei e whiwhi huia e lei malosi le lei e pita iane wausangi le au whangaruenga nei i a peo tūlanga le nau whapena ona toe maua le tātou maftanga mai le aso wharaile le i maua se tātou maftanga le aso wharaile i a peo na ia mai o le tino peo na ia se i vane whafonga le tinu i a le lau tō tangtanga i mai. Ia o le lavai, eku mai lavai. Whau le tātou ngaruenga e ui e le i maua le le malosi. Ia whaftai lavai le atu e le malosi malana wha malolonga. Le lavai mawai sina malosi. Ia whapena ona whatasi mai ei ma whauawina le tātou porkalabe ma le tātou tautua i le nei vaenga ole a fiafi. Se fulu ma le tolu minute o tele tulai fitu o whamatafi atu e foi ma le tautua le tau whale i ataua savea. Ia wala wa fo le tautua ina o le tātou porkalame i le tau le whase ia pa ia mai le tau. Fitu lela tātou mafuta se ia pa ia le tula se fulu o le a fiafia na nei talofa lava. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le la au malona o ngā,
Ina ua tonu o le a sii aua nā whanua i le a ea i sifo. O na fili lea o le la au tau o le tamaita. E whala au mai tofu malona winga. O le uli masao, o le foe lea na uli mai ai le limu tau. Ia, po o le wa tau o nā whanua. O le tāwhesila whai o lona winga a tau le taua ia whea vāwa tai. O le whaauri uri tō, o le la au e winga whapea e tau lava le taua se ia maua le manu malo e le toi foi. O le whaamate ngā tau, o le la au lea e vavalo, e whaailoa e le la au le ia nā whanua, mea o le atutupu. O upu whaailoa mai ai e tofu lava le tangata malona tofinga. E le ai se taofia ia i lau ngā ruenga. Awa o le la au malona winga, ai nā o se whautuanga, ia whai wha maoni, ai le nā o na whaataunu. O le la au malona o ngā, manuia lau whaasau. Sound.
Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Vili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, o le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manu kaune, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. Jalo whanawao tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaatangwa I au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa, o le a o ina le whanau, e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea ai le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa. E ala lai, a leo tulai ma le tātou taimira wanti le nei a fiafi lua se fulma le 2 minute o te aile tulai fitu. Whaatano whatu ia sina leo, whaaftel whata si mai sina, le ngata fo le lungo le tātou YouTube channel le mafuta mai whaaftai a mosa. Mai melpone au se tālia, chai. Ele se wha mama a vengari. Aro whatu se whaaftel whata si mai. Maria le sina te vae. Ia, whaaftai le whata si mai le tātou por klame a mese le tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia, ma tātou musika mo le manawanga luenga si e kako musika mo le manawanga luenga nevanga la fiafi se ia awhale tu la fitu o le temi masani o le tātou whamarianga o le aswhanau mla soifua. Ia, pa mai ane e tātou whaafifianga I le nei a fiafi.
Ia lelei lewa afatonu le tula fitu le nevanga la fiafi tatala la ulaina mo le famanianga la sofana mo le soifua fatalo fatu Amelia Mikaele fatale fata si Mike Winnie Savelio le ngata foi le fatalo fatu ya semi tu ya tua tau Pauli mano soifu monwia fatalo fatu foi ya la upepe Yohane Tinonga malato tele ni se la tole ma mo le tanto por kalame ele nei fia lo fatu fatale fata si mai o le tanto leina na tala mo e mo le tanto famanianga la sfana mo la soifua tolu fitu tasilima iva tolu fitu tasilima iva tolu e am fai fona e whanga mai lungo le tātou emaili on air at Radio Samoa antau ko.nz e malungo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel ma wale le ile whamniango le aso whanau ma le aso soifua mo tātou ile nei fuwaenga ole fiafi. Le lei o talia se tātou wala au whamni atu le fast food lima tausanga o Jenny ia mai Swenson Row. Ia whamnianga na mai Peter Eneliko mo oe Jenny. Le mori atu lo whaango pire Enrico mo ele atuanga lo fast food lima tausanga ile ni aso mai Swenson. O whamrianga ma lo whaanga mai Folanga Sioeli a pulu ai le pata. O whamrianga le aso whanau o le tua whawhine ia mau Sofia a pulu ai le pata. Whawhetai le tua ilo na lofa maro na ngarelei ua mawhai ai oe le tua whawhine o nauria le lua sefulu walu nei o tausanga. E lei titi le nganga o le whaafetai le tua, whamaruia le tua ia te oe le tua whine, to e whaapopo e le tua nisi tausanga se tele, tātou te mafutai, ia lo whaanga nā mai o uso ma tua ngane, whaasilsili lo whaanga mai le tamā ia sauvao a pulu vailuanga o aleipata maruia tele, aso whanau mai i le nefu vanga le fiafi whamrianga na mai a Folanga Sioeli a pulu elepanta,
ia mo oe i le atuanga lo waso soifua i le nei a fiafi. O le tato laina na matala mo oe mo le whamdianga la so whanau tolu fitu ta silima i vatolu, tolu fitu ta silima i vatolu. Ia, pe whapeo le solo waso soifua na mo le loa vano i lunga o le tato laina. Lunga le tato i meli lau tanu mai e le whamdianga la so whanau. Vi ia le atua e ona le ola ma le malosi umalava. Whawhetai le atua waulia mai o lua Nese Susana. Ia, le ngata fui lea o tupou salapo whapea lo au lau sapai. Fonga lele patli. Whawhetai le atua wa lua ulia ni ia so setele. Alo whaanga mai a tali. Kilita June. Ia malise asi le avasa o Henderson whawhetai. O nuia tele ia lua so whanau i le ne yaso pe ona awina mai i lunga o le tato i meli le whamurianga o le aso whanau le nā. Toi whawhanga mai le whamurianga o le aso whanau vi ia le tua e ona le ola ma le malosi umalava whawhetai le tua waulia mai o lua. Nese Susana tupou sala po whapealo au lau sapai whonga lele pali. Whawhetai le atua ia mo tausanga ua lua ulia mai le so. Alo whaanga mai a tali Kilita Tune ma lise asi le ava sao Henderson ia mo le atuanga o lua so whanau ma so soifua ia pe ona ulia mai i le ne yaso. Ia manatu na paula nana e tanto aso whanau lua tanu mai e tau le nei a fiafi. Ia ma le tanto proclame pe ona whapitoa lama foi le afor fitu o tai au tai tasi le ngata foi leo le a fiafi. Ia whatulanga ina le tanto Radio Samoa. Ia awa ia whamaniango aso whanau ma aso soifua mo le tanto. Tenu se koe ki kilo kasi atua i. Ia le paula nana e tato whamlianga las whanau la soifua lau tanu me tau le nei fuwanga la fiafi mala tau tua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a moi lanto uma waulia mai le soto waso whanau maso soifua anga leile atua ma toi whapopo mo fwai nisi tau sanga se tele mo o tau malava i le nei fuwanga la fiafi mai le pulenga mala o whangarenga Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo maruia tele o tau waso whanau maso soifua i le so le sali o tonai alofa Inei tausanga etele Ola walofa Patau nuina mea uma Ola walofa Umia ilo ola Lelo fa foa ifua Lelo fa ole tua Lelo fa maia namua Olo alofa Uala lele i tele mai Olo alofa Uamanu i ai
lofa mai ana mua O loa lofa E tu mau e wha vavangu O loa lofa Nai ngai le tunga mau Ele foi e o ile o ti Le alofa foa I fua Le alofa o le atua Le alofa mai ana mua Ua tele tau sanga wangu Alofa mai a te au A o te pa I aso a leva E le I tu la ko I la O loa loa Mua tu si le ola Le lofa foa I fua Le lofa o le atua Le lofa mai ana mua Le lofa foa I fua Le lofa o le atua Le lofa mai ana mua
Nai whawhiwhianga su whiwhiloina mo tātou le nei whuwanga la whiawhi, tōrunga toina ia tātou whamurianga la whanau la soifua. Whatalo whatu Ami Roberts, whawtel whata si mai Amelia Mikaele, le ngata whuilea alo sina a ati tahiri tuina ma lor soifu manuia. Nu au sala ropanti mai lungo le tātou YouTube channel, ia whatalo whatu fo ia salai a ia a inga, a suelu whawtel whata si mai, le ngata whuilea kuini sa velio. Atano vatu ia tau pauli ma le to tele o niso i lantou le mau ma le tanto porklame i le nei fui vaenga ole a fiafi alo sina ati ma anoto se fumaruia. Na ia tanto fa silanga fala ui tele, ia ma tanto fa ngā solo tue nisi vaenga o le tanto porklame pe o ne iai le nei fui ia fiafi o lona a songa fua. Na ia tātou whaasilanga lewa tenu mai e tau le nei a fiafi, ia, wha solo le tātou musika o le nei a songa fua. O le tātou tusi o le songa, ma le tusi o le vau filifili. Awane ngalo sau lo minga o le tusi o le songa, wha tasi ai ma le lo minga o le vau filifili. E mau ai wha lupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua, o nisi o tāla tu o Samoa, o le ngā upu, o le mata whaioi a le matai le whaingo wha lavlave, e pei o whaapoiponga o maliu o leo sio singo a inga, fesila whainga o paolo, si i whaanoano whaalangingo e kalesia, ma le tele o le ngangana whaanoalo. Fitus futalalo na tau, na le ofisala vo le Radio Samoa i le tolu pa tolu ono hopo le aminu i manukau, e mawai, mo nisi whaamatalanga vala au le lua no lua ta silima i vatolu, lua no lua ta silima i vatolu pe tanga iane, i le shop radiosamoa.co.nz te whai mai eisau oka, ia pe amanau mia tātou tusina. Leisa tātou whaasilanga a fio anga mo taa. O le ata oto ia le fiso mo na lau. I upa ia sausaunga tā Samoa a o le nei whaasilesilanga. E whaasino tonu i le mafutanga a alo matama whanaua mo taa i aukilani nei. Whapeani a mātou paolo mo ururunga. Mātou te malua i so se tafa o re kelope. Tulou na lava. O le awhatanu ina le tātou whonu tanga i le aso mua o Februari, i le aso toa nai i le itula se furu ma le lua i le wauli. No whanga masani o le PIPC i pampatoetoe, whatanu inai. E wala au whanona tuai foi, ia i lantou uma sa taa alo i le nei kalapula kapia mo taa i Samoa ma au kilani nei, o no alala ma papa au i au kilani nei. Na ia tātou awai le nei whonu tanga. A wale wha moi o le tātou kalapu la kapia Samoa. E tā ua tele lau awai mai ma whaali sou whina ngalo. Tala soifua i le alofa ma le angale leo le tua, e taita i atu lo o tau soifua i le naaso. Mana tua mai lau le stala wha malmole, monisi wha matalanga vala au le orua tasi lua o no tolu, tasi fitu valu tasi lima fitu. Orua tasi lua o no tolu, tasi fitu valu tasi lima fitu, Pole orua fitu, tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu. Orua fitu, tolu tasi fitu valu, tasi lima fitu. Ea, no fuanga whai ai o le PIPC pa patoetoe i le vanus furuanga, i le vanus furumalelua Wiley Row, wha whetei lau ale mhaftanga. Numera nai wha so tai mai ai mo nisi wha matalanga. Lelei, o isi a tātou wha sisilanga leo tanu mai e tau, a inga sa lua fau. Ma tau te whaatulou atu i lau whaafonga Samoa tulou na lava. A whaasino tonu le nei whaasile silanga, i alo masuli o le ainga lua fau i pitonu uo ta fito i mangiangi. A meisel paolo mga whai maluai lo mātou ainga, o lo a fifio ma pāpa a au i au kilani New Zealand. O le a whaia le tātou whilo inga i le aso to nai, aso mua masine lua o lua lima. E le tula lima, whaia le monta le te whono. A paia tea whai fua la whaele. I le se fulu ma le wha pa Salo Place o Tara. Wha malmole mana tua mai lau la fonga, e whaia i le loto mali e wha malmole. Anga le leile tua a matulo o tausu e fua ma so matawola. I le aso ua atofaina. Nisi wha matalanga wha tai, le telefoni o le orua tasi, o varu ono tasi fitu varu. Orua tasi, o varu ono tasi fitu varu. Whawhetai seinia ele a fionga i le taifono ma le laulau le tātou whaasila silanga lena.
Tamilusanga kirikiti ale te wila lua o lua lima. Mo mafutanga ma au kirikiti uma e fia awai le tamilusanga ale te wila lua o lua lima. O le awhaia le tātou whonatanga i le nofuanga masani ngati i paki o tara i le aso lulu. Aso lua sifuruma le lua Januari lua o lua lima i le afo le ono i le afiafi. O le afiafi fo i lea, o le awha i loa ai nisio vaenga uma. Ma tūla fono e winga i le tātou tamilusanga i le te wila. Ai maise le tamilusanga mole whanau la iti. Whamale mana tua mai lau le stala. Mo nisi whamatalanga whapsotai i Lili Anansi a Pālelei i le olua tasi, olua tolu, o iwa tasi whawhaiva. Olua tasi, olua tolu, o iwa tasi whawhaiva po o vui pete Los Towers i le olua fitu, tolu walu tolu, ono ono whalua. Olua fitu, tolu walu tolu, ono ono whalua. Whaftai, sola sau ta whianga o le tete i whono Auckland Pacific Cricket Association o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Leisa tātou whaasila silanga lea tonu mai e tau. Ainga si manu i New Zealand. Whaasilisilanga mo le lotu whaamanatu a tama whanau le ainga si manu i New Zealand. Le a whatai e maunga o ao, ma e i whaatapu sa ma pa ia sausaunga tau le tātu ainga. Whaaleanga nuu, whaale malo, tainane le tala le lei. Tulou na lava. O le avili tonu le ifia maina ma whailo atu a le tautai o le upu. A le tusi o le Israelu moni e te tala lona whaamalama. I le fia tepa ma fia wa ai lona nuu, ma lona a inga po a mai. O le mea lea, i le awa tele ma le whaaloalo e te tau ai, ua mātou talo ma wala au atu ai, i le pa ia o lo tātu a inga ina ia o tau su mai, ma tala au mai. Tātou te awai whaatasi i le lotu whaamanatu a siu tātu a inga e pei ona masani ai, e whaia i le aso to nai, aso lua se fulu ma le iwa, i le hola ale Salvation Army, se fulu ma le valu Alright Place in Mount Wellington. A matali tu le valu i le tai ao, ma wha solo ai por kalame ua wha tatitia e le komiti. Mana tua mai le taitai a le ainga, ma le lato le sitala wha malmole. Monisi wha matalanga wha so tai le olua fitu, lua wha tasiono, tasi fituiva. Olua fitu, lua whāta siono, tasi fituiva po lungo le Facebook, po sui o le komiti. Tau ina ia lofa le atua te atu lo o tau soifua, mano o tātou wola, tātou wheroa iai, i le wha moe tāua o sio tātou ainga whaftai lava, sa inia le te i whono ma le komiti, a inga sa si manu i New Zealand, sa inia le tātou wha sile silanga lena. Mafutanga whale alupo i New Zealand. Ma tau te whaasilisila atu ai, ma le awa tele ma le mingau i le mafutanga sio mātou a fiuanga o whale alupo i au kilani nei. O le paia lava lea wa le fio au waa, o le tupu wha nofo wha pele usualihi. A fio le alosina fio ma opu o na whanua, ma le matua la la ta i le mamalu, i lo tātou tua wha ma sili la ei. Whapea le tupu a inga tasi a Samoa. Ma tau te whaasilisila atu ai e whapea, le ato e usuia le whilo inga, a le tātou maftanga i le aso luas fulma le ono Januari lua olua lima, le itu lae wha i le afiafi, i le nofanga i le malai tasi ai, tau a fianga a le tātou nu i le luas fulu, West Warhol Street Eakland Eden. Wha o le tātou whesila wha inga, ia i whesila whainga, i le aso a tō whaina, i le soifua manuia ma le langi e mama, i le lofo le tātou watua. Se nia le nei whaasila silanga le tete i whono ma le laulau whaafso tai mai le tātou numera o le telefoni, mo nisi whaamtalanga o le olua tasi, o varu o noiva wha, olua tasi o varu o noiva wha, po le olua fitu, wha valuiva,
fitu o iwa tolu. O lua fitu whāwaluiwa, fitu o iwa tolu, pole o lua o whāwaluono, tolu tasi lima tolu. Whaaftai seinia ele maftanga. Mafutanga asau. Ile ava mal whāloalo mātou te tatalo o tuai le pa ia mal mamalu o tama whanau uma. O lo tātou nu o asau o lo awhiwhio ma pāpa a ao iau te roa ni usila nei. Pa ia lava lea awa le awhiwhio a inga mal mamalu ia salawhai ma upu ia te oe le pule e whapea. O le awhia le tātou mawhtanga ile aso toa nai nei luas fuma le 5 Januari lua o lua 5 i le tuatusi i Otara Music Center i Otara i le afo le tasi la wauli. O le wha moe a wā lava le wha mautuina o mata upu sa talanoina mai le tausanga ua mawai. O le a talanoina i foi ma nisi o mata upu taua i lea lavaso. O mori atu lo to soifua ia tātou maua le aso i le alofa ma le anga le leio le tātou matai. Whaamalmole whaafsotai mai a tātou numero nei, o lua tasi, o waruwha, 5 iwa valu valu valu, o lua tasi, o waruwha, 5 iwa valu valu valu, pole o lua tasi, o iwa o, whalua 5 iwa tasi, o lua tasi, o iwa o, whalua 5 iwa tasi, ia pole o lua lua, tasi ono iwa, lua valu, lua tasi valu lua. O lua lua tasi o noiva, lua tasi valulua. Whaafetai o le laulau, o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Ja, Paula nane tātou whaasisilanga leu tanu mai e tau le ne whaiwanga le fiafi. Ia, ma le tue matalio whi amanga ruenga mawhtanga te tasi i le nei whai amatanga ne tau sanga. Wha maruru atu i o le lava whai e tau whai atu. E se le lei e whapenana momoli e tuai e tātou whaasisilanga. Ia, e a whapea e le manino le lele sau o le tātou whaasisilanga. Ia, e ngefu e whai la ma le titei. Ia, le lava e tau whai ina ia kilia ma manino le leile matuina lau whaasalaunga ina ia fia tātou ia mai se fo le tūlanga pe one iai a tātou mawhtanga ia ma pokala me whanga solo ana ia tātou mawhtanga lo whanga solo nei nisi vanga te fia maramlama atili ai ia whain whaaso tai mai le tātou ofisei le lua na lua ta se 5 iwa tolu lua na lua ta se 5 iwa tolu whatalo whatu ia Elisa Manu Maleali i Bishop ia all the way from Rarotonga o i Talofa ia lo fatu Elisa faftele fatasi mai manuia e vanga mta faunga le ia fiafi le ngata fole fatalo fatu ia ko perk le mafuta mai i Hawaii Talofa lava faftele fatasi mai lungo le tanto YouTube channel Taro tamai fatalo fatu taro malo se fo manuia a inga sione fatalo fatu fo ia nonoa te pro ta vita faftele fatasi mai ia ma le tele ni so la to pe ma o ma le tanto por clame ami rock se fa tel fa tesi mai ia ile nei fo ia fiafi mal e tanto musica ia pe on ele te tu al radio Samoa se fulima iva tolu amo ma le tanto por clame ile nei fo ia fiafi lona ason fua o se mita nga sililo
mole mole fai ma vai su le ai si sta si pulling a mata e pele lava oilo fatu a fai uangalo ya oile a lufa male lo tuma wala lo saufu ila saufa ima io auta fa se fai le a lofi amatai ole du fa long ole le se fai mai o se upu never mind la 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 yo no putulea la fa yo lo mut fele lava le va le lo fo ile ya le mau fo ile fuli male sea never mind la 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 yo no putulea la fa yo lo mut fele lava le va le lo fo ile ya le mau fo ile fuli male sea hey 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 se la fa ye aurele hey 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 se ngofo mai ai lalo malola mai le kipi ai oe ke ka alo o ka mai ki o mo kele mena ku mu fa alo malo mo lalo ai afa ia esasi winga la ka ko fai ku fafu ai mai o pule o uma vai ko fia ia le fu e mar ko o lau lau ngai ko si ai nga mo mala fongo o malu mo pa ia e fa me lo mai le loko ka ko la me fa sa ko la fai mer ko o nga fu fa sale le anga la ko pule nga wa anga e mo mai pule sale aula ai ko pule malai o fa le nga fulu ma fo fonga anga i fo mo fa mai e pule sa fo tinga o lo malai e si mi e fa le lo ku vai singango le ku malo e pule a sa o lo malai fonga o maki ai ku au a solo mai le ku sale nga o le kala mana mai ku vai ka si fa le ko il malai le kama wa shaka para o sifu ma para o le fa le fa e pule para o i lo malai fonga i vai lo a se u a ko ki mo le kama ma au le lei sala fa ye o nga mo pa i o le kala le lei me mi kai le loko fai ma sei wa sa fa la le lei le mo fai ma fai la sala fa ye au le lei never mind la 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 yo no putulea la fa yo lo mut fele lava le va le lo fo ile ya le mau fo ile fuli male sea never mind la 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 yo no putulea la fa yo lo mut fele lava le va le lo fo ile ya le mau fo ile fuli male sea hey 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 se la fa ye aure hey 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 E ale na i whaafifianga na mo tātou le nei whawanga le fiafi o aso la sa tupu ai mene o le su e atu tātou. Sina masima maua mai lau atua oi. Ia o ke mingi ai longa ko i esi se koe su e se masima po se kauanga i o kua oi. Ia wakako walu marka mafolo lo si atoa. Ia whaatalo fatu alo sina ati sina leo le ngata fole whaatalo fatu le tātou porklame. Si vanga le mafuta mai le nei a fiafi a Viviana ene say hello and talofa sinda leo malvaenga fa talofa tu fo ya tina nga wong fa talofa tu a tina su se iti tonga moa maro se fumaria fa tele fa tasi mai le nei a fiafi fa talofa tu fo le to tele ni sur tanto tu le mafuta mai le to le iti tele Ngalu Val Crichton, Maroto Fumanuia, Elisa Manumaleli Bishop, Fatel Fatanofa, Ilenea Fiafi, Ya, Mailato Umalava Piot Maumali Tanto por Club, Maletatua, Ale Radio Samoa, Se Fulima, Eva Tolu Amo, Ida Wa Eva Midute, Te Aile Tu Levalo. Time
Mai whawhiwhianga le nā mō tātou le nia whiawhi mai le tamaita ia Mantalena, sunga ia Aswao, ia pe ona ia i le tātou porkalame nei fo ia whiawhi musika su whiwhiloi. Tam whai e tau tatai e selo mā whau ma le te leo vaenga lo whapena ona me vesi ai tātou le temile nei a mise lava ngase a mālo pe ona iai. Ia, peila o le tūlanga le nā pe ona i le tātou ia e vaivanga ma le tātou porkalame ia whiawhi uma tātou te mafuta i tau mawhai e tatai ese. Ave ese mai lo mawhau a langa o le sitangata e fo le e serious lo na mawhau mene e ao ai ne te ua e mai e te ua ngase ai e ke ua e whapea mai a ngai ke mai i o leo mai a uero se mai vule le me whapena mo kaka vule le lo whanguka pena tūlanga na e tātou ia vaivanga te mawhai avi ese mai lo mawhau ma le te leo vaenga na e te nofo ma oe a misi lava mea pe ona sile fia le tātou tinu. Wan me mongia ke whaalongo ngei e koe whaalongo kai au. O la so rulu e koe whaalongo e kau lava i le aso saa o mea nge ke whaalongo ai. E eila le tei me oso i whai le ita i lo loto. O na whaasafu atu leo le tō tā mai nei leo loto i to tono lo ainga. So le hea awhia i lo ainga le mele. Eo, hea awhia i lo ainga i mene i tutupu. Ma fua mai la i lo nofo oe ma tuu i to tono lo loto mo lo ma fau. E lai masisi o tātou e lea lofa le tātou tinu. E lai masisi o tātou e lea wha me melo le tātou malo. O sina suinga lai titi la mo tātou. O te tau mawhai e avi ese lo ma fau. Ma vaenga ne ve vesi e tātou. O le papolenga ia tea. I nei te ua vea vaenga nei. Ma mea nge ke i ua whai nai ma lo ainga. Nei te ua lua wa ea whai nai ma wha le tonu ai le lo maftanga ma siauto o lua. Wha le tonu ai le lo maftanga ma nai o matua. Al menge vesi kako, o le porkiki. O le porkiki. O le tele loa te mitatu te whaitau ai lungo tu singa tangata. Ia, e leo to e pose lilo le vaenga le na. O peia o le mea fuol palau vale ia la to i lungo social media. Walu whaasolo atoa. Walu whaasolo atoa le ngangana ua sua lua le ngangana. Ua le popole a lesi po ai le la palau vale iai. Ua le popole fo lesi po ai a whaitau ai. Ua le popole fo lesi pe whaitau ai lana whaife au. Le popole lesi pe whaitau ai lana tamā molona tina. Le popole le tangata pe whaitau ai lana tali i polo na fine. Mualu whasolo atoa. O le winga lau lau ia tala. E tau tatai e seilo ma whau ma vaenga lena. Paula leo le vaenga me whaiona o moli atu mo oe. O le tulanga pi ona iai. Le tātou porkalame. O nei musika so fifilo i pe ona iele nei vaenga o le afiafi. Ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Whaatalo whātua lo isi a ka afi. Whaafutele whaata se maitina ngā wan. Elisa Manu Maleali Bishop. Ia lele o taito lo malanga i Samoa. Pea lo tilo to taito la i Samoa i lunga o tūlanga wala aulio le kalesia manisi o fufuanga wha le kalesia. Langi le mafa whaatano whātu. Ia kopo eti whaafutaile whaata si mai. Ia kopo sa maua maila o meli ana nei le whaafeangainga le sunga ia poni fonati. Masalo pe o nei le na tu e amatele tanto porkalame. Ia au leo le ale whaatanu ina nei ma le vai aso fau. Se ia mahea le aso malolo. Anga le meri mai whera alwe whea. O ke leilo i se kako aso malolo le masinga ngi. Ewa. O le melanga le ro kou mga kua ilo whea le kako aso malolo le masinga ngi. No winga e umaro le aso malolo. Le silo vai aso pakuro ma kako a porkalame le na Iakopo. E whaafteile whaatasi mai. Ia, ma le tele o tātou porkalame mafuta mai. Langi le mawha mai Brisbane Australia. Ia, malo atu whaafteile whaatasi mai. I le nei fo ia fiafi. Whale olu Francis Sua whaatalo whatu malo le soifo maruia.
Ia, male tātou tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Mane ia tātou musika su fifiloi. Pe ila le aungala le nao le tātou e vai vanga. O le neia fia fiolona a songa fua mateiwi uma tātou te vai. Ia, vanga solo le tātou musika o le nei fo ia fia fiolona. Marolonga le tātou tunu. Baby
Samoa. Taslima ivatolu amo. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai a o ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai a o na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha amanatu. Ua na o se toi whangu i au anga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. I afi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. O se talafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car fua tusi tasi dua lua, Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band, e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau wha le tonu tongi e talafu, mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia, Peter Prenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. Jalo Falavao Chiaroa, wa te tala na neile o nanga e veni, mo whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatakatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lewa tule mele tantu te mile wanti le nei fwanga la fiafi wa los furuma le fitu minute o te aile i tu la e valu. Fatalo fantu a whaftai a mosa i lunga le tantu YouTube channel mai mele pone au se talia a inga sione ma rolso i fumaruia. Ia, le ngata fo i lolo to tele nisio lan tau pēr mau male tantu pon klame. Male te tua ile nei fo i a fiafi. Fatalo fatu fo i se uso i a Sam. Ia, lo whapenao na balanga tu fo i wa mahai a fo i ma tu taula fea mga luenga o le nei fo i fiafi maron ngā lue uso. Ia, lo fatu mo e mala ainga. Ia, le ngata fulo to tele niso i lantau Sonia Bravusi, all the way from Silver Fiji. Ia, talofa Sonia Bravusi.
Elana nai whawhiwhianga su whiwhiloi mō tātou le nei whawanga la whiawhi. Ia, a maise lava fōi ia le whaafai ngō whia ino la tō lo whapena na whianga ima. Whia munga luenga ia o le nei fōi ia whiwhilo kākou le ua. Tō tele antua fōi niso tātou whia munga luenga. Una winga la ia or kule ia o le japu ia la tō le matanga o nei tausanga. A whapena sa elu te te whawhai unga nei tausanga mana ia, you deserve that. A whapea fōi lai kere ia lu te whawhai unga nei tausanga. Ono le tele mau whaalavilavi. Try ni tausanga. Ai makako ka faulinga ka ke minga ki ko fengaluenga la ka ke fifi fengaluenga. Al mela le kinga inga fengaluenga ai o kinge o ki kai au. Fa poiponga kai au. Fa poiponga le siva yasu. Ya ma ele alu ia fa singa u relaxitas. Mela nga ke uso ke fengaluenga pe foi le lo ku lenga ka le mea. Ai fa pe nga sa alu ke ka fau. Ke sawa e whengo whienga ke whenga luenga wanga sa ki ka whau. Ia ranga. Baby, calm down. Baby, calm down. Baby, calm down, calm down. So umma uoema utala umolelo fana avatu ifali uma fo inayo manatu wale ai masisi wana oa Baby, calm down. Baby, calm down. Baby, calm down, calm down. Funa oi wasili le manoni mai ila au umasa o ia de ai filo oi la au malo te tele sasala mai a usu la upese E alana, puni ala wa amani sino whatunga mō tātou wangi mai a se matangi se momoni tua i o ka alofa. Ioi. Kele alofa waru ngi makangi ma momori a esele me momori i ai. Alo sina ati waptali whata si mai. Ya, le ngata foi lea whaimei sorry. Alo whatu a whaimei. Waptali whata si mai le nea whiawhi manuia foi ngaruenga le nei po. Ya, manuia foi tiute ma whaamunga rengo le neiva yaso. Atalo whatu foi ia whamanu a mosa ma loro se fumaruia. Tele whata si mai mai lato umarawa ainga sione ma loro se fumaruia. Sunia whaftele whata si mai ma lato tele nuse lato. Pe ona maua mali tato por klame. Cecilia tuinga mala so a palaisa.
Whawhatel whatasi mai, whale ulu Francis Sua, ia, ma i lato umalawa pe ona mau male tātou polklame male tautua, i le nei whaanga ole a whiawhilangi le mawha maroro si whomaruia whawhatel whatasi mai, ia, male to tele nisio pa anga, ia, ma tātou e wanga o le nei fo ia whiawhirona a songa fu. Amatanga rawa iaso i whia mga ruenga, manatu nasa solo ngare lei, alu e pele na, awa ke whawai vai ku lei siap kama. Safaya taupu mana mea wana oloi mata sa osu e unai so upia fianga lo fatu atae yo
Nai whawhiwhianga mō tātou le ne whoi a whiawhi, ia, ma le tautua le Radio Samoa se fururima iwa tolu a mō. Whatalo whātu ia alosina ati le ngata wholea tālo sanga se ulupuriti atoa tālo whai ia, lo whātu a mama, tātou whira i le aso wharaile. Whatalo whātu whoi le tātou tautua, whesea se uso ia lave na nai, tālo whātu lave whaptaile whata si mai, i le tātou porkalambe le ngata whoi le whatalo whātu se uso ia hamo. The eyes of the eyes of Waina. Whatalo whātu so whaptaile whata si mai, ia mo le tuai ia alofaanga ia mo Shona felvanga se sau la loli o ka lungari ilenga la tole mau mali tanto pon kalame ia David Mashona fafine ia Amico ia lenga ta folio siana pani popo ia Agnes ia malofa tele fata simaile nei fuvanga la fiafi Fatalo fatu foi niso ila tau pe ona fata simaile tanto por kalame Paulo waito ya alovantu fatele fata simaile nei fuvanga la fiafi ya maniso tato por kalame musika sufi filoia Radio Samoa se fululima iwa tolu amo male tato por kalame na ua toe valu minuta na tano leo leitu la Eva.
tapa anilo lilo mo se pata suna. O le alupana te amataina. Sila tapa anilo lilo mo se pata suna. Le alupana te amataina. Pese paano ano ai maloi mata. Wala e tanu ai paano ano ia puna e peale ano pai no tava. Akusi ai tanu ia puna e peale ano pai no tava. Akusi ai tanu. Tu mamau, siu siu mi ei tu mau
Ole penino tia fau manisi no fatunga mo tātou i le nei vaenga o le fia me sele tautua al Radio Samoa se fulurima iwa tolu amo. Ia male tātou porokalame peo na masani ai. O le vesi mai lau laina. Ai le tatala ina sa ulaina le fia le nei. O le titei o lo mai. Wane whaafonga le atunu. No winga la. E leo tatala ina le titei le tātou laina. Ai e te sila fia le leia ma e ilo al pokalame le na te whaalongolongo ma e mai mo i ai. Ia pet tilo tu e le taito. O le tātou ia pokalame o le taito ngai e ilunga o le Radio Samoa Live. Ia o tele ia tātou li tio pe o nei ai. Te tilo ala pula le taito le nali tio e te mai mo ma e whaafonga i o inala. E alu sa o i lau wala au. Au o ka fiu e kali aku. Radio Samoa talofa. O ke fia karango aku le mea le ai. O ke fia karango aku. Sorry. Mangeso wha solo ako e lulu ti te wane wha whonga le tātua atinu. Ioi. O le tautua le Radio Samoa. E sui fifilo ia na anga whainga. E eile vaenga e. E tentala noi vaenga mta au wha pena. E ei fo ia le sisifio mai e. Tau ona. Fie le tātou tinu. Koe sauleo le se tātou podkalame. Ia e le si tū o tātou me wha businessi. Ia o tātou wha fianga. A maua fo isi na taime mō mainga ia tātou update me o lo tutupu. O le tū, o le angana mea ni o le tio. E o mailona na fiafi ua a mata o na malo lo le tātou o tunu. O umatu le vivesi. Pakua kulo makako musika. Ka ngu umailo mal DJ. Pau alio le me memori aku mo oi. Memori o le fale. Ha memori la DJ o le fale. Memori sa awa ilo fale. Ai le o someone's fale. Ewe. E se lo la le fale ke alu ilongo winga. Ele kaka iyo e DJ nga. Or pa ua uka vale nga ngalu. Ma le fai aku fai titei e ke alu se fale se. O le saonga le upol titei, mo mole titei o le fale, anga ke drive le fale. Alu sa le fale le fa kali malom kum kamiki. Ava pela mo mole titei e se le fale nga ke alu wai. Sorry a se to nuts. Sarol pesele mo mana o malista so tatu pa anga, lo fatu mo e fa tel fata sima.
Lena, si fonga mātango whina sunga ia pōla kui masalo le pesele nā le sā moli mana o mai esia o ia Paulo Waito. Ia lena, ia mesili na ua tali lo whanonga Paulo lo whatumu oe whaatali whaatasi mai alo sina ati le ngata fo le whaatalo whatu ia Rita seua ana le mafuta mai le ayu kiriso. Ia po kalestete whaatalo whatu Rita whaatali whaatasi mai a Melia Mikaele. Ia mai lanto uma pe ona whaatasi mai le nevaenga le fiafi male tātou porkalami. Tui mata moana Samita. Ma lor so i fumanuia le ngata fo ilea ia whaatalo whatu le tātou porkalami a Katelina tali malie le whaatasi mai le nevaenga le fiafi. Ia male tina ia talo sanga se yuli pulitiu atoa. Male tātou porklame ile nei fo ia fiafi male tātou whaafifianga. Ana maunga ma lorsi fumanuia mai lunga le tātou YouTube channel whaatasi fo ia manisio tātou pa anga peona whaatasi mai ile nei fo vaenga ole a fiafi. Se furuminu te o te ali tulaiva whangasolo tātou musika sui fifiloi ia awala wale whianga ia le tātou tunu masalo lau to tele nisi lau o malolo mai fe amunga ruenga peona masani ai unisio ila tōro whengai marasifi po. Ia malo le ngā rulue, malo fo le wha malo losi whi amunga ruenga peo na masani ei tātou. Le a fo se teimi e wha penao na wha mai ei whi amunga ruenga. Ia o le neipo, ia tās furulua, ia wha amuna mole, e wawe le whale pe a tāle ono le tai au a tai au. E maanga wale se furulua, e wawe le whale pe a kale ongo. E maka ukia. Wha talo whatu ia ui mata i tua soe, ma lor se fomunuia alo fatu ma melepone au se talia.
Samoa, kasilima I wakonu amo. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru vai aso ta itasi se fulu e te aile whaa. Jalo whanawao tia roa, ua te talaina nei leo au nanga e veni, mo whaatangwa I au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whai alo sa ili sea o ngā a matsa molo walu. Au alo e te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa, o le a o ina le whānau, e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E iaia inga whapitoa, mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Tasilima I watonu amo. Radio Samoa. The bang is back out again.
Samara au ki fia ba ai sa ba. Ko ia ko fu ia se mi ai fai mai ke ni o a te o a. Polonga le fia ba ai. Wa ka ba le ko fa fo wala mai ko ki ia. Wa ma ko le a ko fa le fu so fia ba ai ya. Elena si fonga mātango whiasunga ia Sammy a toa whaatase ma se uso ia Grace io ke whai aku o le sau o le rap ala ka mai le mai. Halo whantu se whaatele whaatase mai. Ui mai tua soe mānoro i fumanuia whaatele whaatase mai. Le lei se ia usa ili atu le pesele nā. Tupe wainei mānoro i fumanuia. Ia, le ngata fo i lea whaatalo whantu le tātou porklame ia fo i saia le mafuta mai. Wapatele whatasi mai le ngata fo le alo sina ati ana maunga ia marito telo niso ila topi ona maua mai le tanto porklame nai musika su fifiloi ia wala fo le whaingo fiaino fe au mga luenga bese la veila tolo fe ngai marsifi po marito fo i fe au mga luenga le nei fo i tausama Watu alo ufatu Nalole alo fano avatu La u au roi fa pele pele Teru alo ufatu itau sanga e tele Nefasia I chayo ma fau faunga One day I will marry you, will make you my wife. I will love
Oiva tu. Amo. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui le COVID sfuluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu I au anga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea I ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame. I afi o aso lua taitasi le itu la e valu I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. Jalo whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaataunga I au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Malo soifua, o le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu a mo. Se kia Radio Samoa. Patalo fatu ne foi vai ngola fiafia ki Samoa le tui stasa la fati kia mo to ne vai ngol to. Stuff you gonna see that's gonna make it hard to smile in the future. Olha a coisa sul foi. Me sunga da alguém. Calia foi no teu mão. Veio uma essa outra foi. É que a maia teste pelo fogo lá. É para peguei. Olha a saulo mas. I know you're gonna dig this. So
My darling, usine whafofonga I say a tala noa I o momoonga Ele ti o a tala solomona E peo le oti o le malosi o le alofa Ia ave laua fionga Ma baila awanga I lo une iola Ua avea lava oe Matumu lo fa moe moe Le foma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga I le fe au lau tele O le tula fono aleke o meteri To ese le tutusa ele tutusa Apai to ese atu fai mai ele tutusa E sili la o na faa uma O ata upu e ole amasua Ai o te faa tali pea I se fua O te popole pea o mana tua Le ina na sunga seisi atu pua Baby oe ole ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manu ama Ile ngā luna o na whaafua Malanga na luto atasi Na lutia I pe au ole sami Toe taiane I pe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa a moe moe
o tala ele fai so uloto ai tu lo fina ngalo wa mali e lau fa alo alo o ita o siunga pepe e lolo lava i le angi a le matangi ai o te pesepe ama o fai loa leo au se tupu po se li i mauoa ele o ita poia se tangata poto po se aloa ni Samoa a o ita nei lava o si tangata noa wa uma po i ona e loa ti o taloto wa malie toi fua teine o meleke ole apo isi ali ini usila e mama ole fasalele ua malia la fa alo alo ole apo isi ali ia o ao aeta ta faisa ili ma fa atali tali pea ise aso aeta ta faisa ili ma fa atali tali pea ise aso Siu fonga mātango whiata mai ta i a laine au e lua ma le au wha ili le RSA wha tese fwoi ma le whātunga ma sunga i a Aniseto Wharemoe. Ia manisi na o whātunga mō tātou whamai upo le pese ka are kupa e whairona lua. O fwoi kupa kako i aso i e taa ai o olo no i momoe. La kuare kupa i a moru langa lua e re lafia inga. Ia e whaitete ma le au la ma kupa ma le au whaiwhaiva wae. E o ka mai e li mai ngai kupa o lai momoe. E a whapea la o ka kounar Samoa a ka Samoa. Fika kulor Samoa e le whale la kula wa moe ko inga polo makua. Ia wange i lor ko inga malam kua la sa ka. A i loa la ka aleng ka ai ka korpo. Ia a le lua le whare pa pakua. Ia ore eli e kuli le e pe ala al ko inga. O la lai poko le kupa o lai whailonga lua e maulu i pe a umanga ka. Au kako sole. Ia, maware mbelenga. A le lua le whare pa pakua. Ia, o le sara le nguro inga wa e se sele mea wa oso i le ka a kako. Ia, mtato whawhiwhianga pe o ne ele nei vaenga le whiawhi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ma le tātou porkalame whapena fo ina walo whātumo o te umalava. Le mafuta mai le nei fo i vaenga le whiawhi. Ui mai tua soe, ia, ma le tātou porkalame se usa ili atu tātou peselena. Ia, ona luatu role se teimi ale mai ale tātou porkalame. Ile nei fo vaenga ole whiawhi tinanga wanwi. A pere i maro lo lava tina alo fatu tina. Whawtaile fata se mai ma le tātou porkalame pe ona iai. Luas fumartasi minuto na tāle o le tula se furu.
Fia na motusia Le ano fai ua pua matia Tahu ai le mafutana Tau le petia talu ai talatangata Ai se awalai Lea Musue nei pulu
le fai vai le asa le masala te inui ai so o se mea au le fu au le alo fai a nia nia mea tina pe o ona ai o te talia pe Fia motu sia Le alo fai ua pua pua hatia Talu ai le mafutanga Tau le petia talu ai tatanata Ai se awalai Lea e o le pomai Ulu e watau vale ai hei whainga Pe ai ue a i whea Pe tau e a i manu Pe tau i ni malale nei mafutanga Ta umai ai se tasi O o ali uma e o fetu o le mani Nei nuru ko pea Ita nei ta umanea Musu e nei pulu pulu ni ui se aso Asa le fai vai le asa le masala Te inui ai so se mea Au le fu au le alo fai a nia nia mea Tina me o ona Ai o te talia pea
Amoe moe ngale tamu Ole mafai wasilinga setali Kafia mawa sefe soa soani Mana o hatu ale mafai O au e ale pongai No faa maoni Tafia mafuta Le aiso na taunu una Ai mana tua Alo alofa Walai ona o polona Mere tali mai O ita e ale pongai Mana o hatu Ale mafai O au e ale pongai No faa maoni Tafia mafuta Le aiso na taunu una Ai mana tua Alo alofa Walai ona o polona Mere tali mai O ita e ale pongai Mere tali mai O ita e ale pongai Avifianga le na mole nei fo ia fiafi mersunga ia sefo hei sene ia manisio na fatunga tawalunga tuele tanto por kalame ia male tanto tautua le nei ia fiafi mole atu le fafte tele i le tanto tenu le fata semai male taliaina o le tautua le radio Samoa ilo mota malo lawa fafte le tu ilo la mal malo se wila mafo ina le i ato to le ile malo si a le lava e mafaiona fata semai mole fata nuino le tanto por kalame ia mi se foi ia le tautuina le tātou o tinu a tonu o tūna sorulu ia ua se lau pasene i o le tātou tue a mata foi lea ma whanga solo ia tātou proklame ma le tātou tautua. Se whamatalanga ua le tautamari i lau whaafunga mai ia tauina ia whale whalo le tua whamangalo mai le tau o auna manuia maro longo le neipo manuia foi fufuanga o le aso a taeau mangaluenga tātou whiro ili le sorulu le lofa malanga le mai o le tua sausi whanua seu whaasoi foia. So